Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Республикӑра хальлӗхе 4 пине яхӑн гектар ҫинчен ҫӗрулми пуҫтарса кӗртнӗ. Мӗнпур лаптӑкӑн ҫурри те ҫук-ха ку. Ҫумӑрсем ҫусах тӑнине пула ҫӗр ӗҫченӗсен кашни уяр самантпа усӑ курмалла. Муркаш районӗнче акӑ паян Ӗпхӳ пӗрӗхсех тӑнине пӑхмасӑр ҫӗрулми пуҫтаракан комбайн хире тухрӗ. Ӗҫсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. ВаСем пӗрлешӳ Муркаш районӗнче тӑваттӑмӗш ҫул ӗҫлет. Ытларах пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Халӗ ҫӗрулми кӑлармалли вӑхӑт. 40 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Ку мӗнпур лаптӑкӑн ҫурри. Тепӗр 10 кун ӗҫлемелӗх пур-ха. Район ертӳҫисем пӗлтернӗ тӑрӑх, хӑш-пӗр фермерсем иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илнӗ ӗнтӗ. Вӗсен техникине явӑҫтарма пулать. Ҫӗрулмине кунта Голланди технологийӗпе лартнӑ. Йӑрансен сарлакӑшӗ 90 сантиметр. Ҫӗнӗ йышши комбайн тӳрех кӑларса тата пуҫтарса пырать. Малалла ҫӗрулмине суйламалла. Ҫакна предприяти территорийӗнче пурнӑҫлаҫҫӗ. Ҫӗрулмине сутса пӗртак укҫа-тенкӗ тумалла та ӗҫ укҫи хӑвӑрнех хӑпартмалла тӑвас пулать. Пахча ҫимӗҫ сутассипе йывӑрлӑх ҫук. Кӑҫал акӑ Ростовран туянма килнӗ. Хальлӗхе пӗр килограмне 7 тенкӗпе вырнаҫтараҫҫӗ. Анчах мӗнпур тухӑҫа кӗркунне сатасшӑн мар. Хуҫалӑхра меллӗ пахча ҫимӗҫ усравӗ тунӑ. Пӗлтӗр кунта микроклимат вырнаҫтарнӑ. Картошка унешкелех мӗн тумасть та, пӑсӑлмасть та, хӑйӗн температура поддерживаться туса тӑрать. Ҫӗрулми ҫулсерен пин тонна пуҫтарса илеҫҫӗ, ҫуррине вӑрлӑха хураҫҫӗ. Усрамалли вырӑн пулнӑран пахча ҫимӗҫе хӗлӗпе сутаҫҫӗ. Ҫӗрулми вӑрлӑхне туянма ытти хуҫалӑхсенчен те килеҫҫӗ. Ҫулсерен республикӑра иккӗмӗш ҫӑкӑра 800-900 пин тонна пуҫтарса илнӗ. Кӑҫалхи лаптӑк пӗчӗк мар. Хальлӗхе 4000 гектар кӑларнӑ. Тухӑҫ вӑтамран 136 центнерпа танлашать. Урожайностьне папӑр пулсассӑн пӗр гектар лаптӑкран мӗн чухлӗ тухӑҫунтан тухать, калама пулать, пӗрре виҫҫӗмӗш пайне кӑҫалхи ҫул ҫӗр ҫинче ӗҫлекенсем пуҫтарса илеймеҫҫӗ. Пуҫтарса илеймеҫ мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн пӗр гектартан илес тупӑшӗ сахал. Ҫӗрулми чечек кӑларнӑ вӑхӑтра, ҫӗрулми ҫитӗннӗ вӑхӑтра, ҫӗрулми хӑйӗн урожайне пуҫтарнӑ вӑхӑтра пирӗн ҫанталӑк условийӗсем ҫителӗклӗ таран пулмарӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ кӗрхи культурӑсене те хак пачӗ. Пурӗ ВаСем 340 гектар акнӑ, суперэлита вӑрлӑх туяннӑ. Михаил Игнатьев вӑхӑтра удобрени сапмаллине палӑртрӗ. Пуҫтарса кӗнӗ чухне те ытти тыр-пулпа пӗрлештермелле мар. Унсӑрӑн пысӑк пахалӑхлӑ вӑрлӑх туяннин усси ҫук. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов. Ҫитес ҫулсенче республикӑра физкультурӑпа спорта аталантарма 2 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Правительство йышӑннӑ республика программине 2020 ҫулччен пурнӑҫа кӗртмелле. Юлашки ҫулсенче ҫӗршывра физкультурӑпа спорта аталантармашкӑн ҫине тӑрсах ӗҫлеҫҫӗ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышне ҫывӑх вӑхӑтра тата ӳстересшӗн. Раҫҫей Правительствин программипе килӗшӳллӗн физкультурӑпа тата спортпа туслӑ ҫынсен йышӗ 2020 ҫул тӗлне 40%, вӗренекенсен хушшинче 80% ҫитмелле. Тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесен халӑхӑн вӑй-халне тӗреклетме пулӑшмалла. Физкультурӑпа спорт комплексӗсем ку енӗпе тӗп вырӑнта пулмалла. Ҫакнашкал керменсене ҫӳресе ҫынсем хӑйсен сывлӑхӗсене ҫирӗплетӗҫ тата пурнӑҫ пахалӑхне лайӑхлатӗҫ. Сӑмах май, паян Раҫҫейре 300 пине яхӑн спорт сооруженийӗ. Ҫутӑ та таса керменсене 32 миллион ытла ҫын ҫӳрени паллӑ. Ку вӑл халӑхӑн пӗтӗмӗшле йышӗн 22 проценчӗпе танлашать. Чӑваш Енре физкультурӑпа спорт комплексӗсем тумалли пӗрремӗш тапхӑр нумаях пулмасть вӗҫленчӗ. Ҫапла майпа халӗ республикӑра ҫакнашкал 24 кермен ӗҫлет. Халӑха спорт сооруженийӗсемпе тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнче малтисен ретӗнче. Раҫҫейри вӑтам кӑтарту 25 процентпа танлашать. Республикӑра кӑтарту пысӑкрах – 39 тулли те 90 процент. Физкультурӑпа спорт комплексӗсене ҫывӑх вӑхӑтра Шупашкарта та хута ямалла. Ҫавӑн пекех тӗп хулара маунтинбайк енӗпе Олимп хатӗрленӗвӗн центрне тумалла, ухӑран пемелли тата биатлон центрӗсем уҫмалла. Олеся Русакова, Валентин Петров, Республика. Ӗнер республикӑри ҫулсем ҫинче 12 авари пулнӑ. Ултӑ ҫын вилнӗ, 16 аманнӑ. Ӗнер каҫхи тӑхӑр сехет хыҫҫӑн Ҫӗрпӳ Канаш ҫулӗ ҫинче виҫӗ ҫӑмӑл автомашина ҫапӑннӑ. Volkswagen Tiguan автомашинӑн 33 ҫулхи водителӗ ӳсӗрле руль умне ларнӑ. Тимӗр ута тытса чарайманнипе хирӗҫ килекен Renault Logan машина ҫине кӗрсе кайнӑ. Аварире 60 ҫулхи водитель вырӑнтах вилсе кайнӑ. Ӗнер каҫхи 9 сехет ҫурӑра Ҫӗрпӳри 40-мӗш пушар чаҫӗн 01 ҫӑлав службине А-161 федераци трасси ҫинче Сюрбеево ялӗ ҫывӑхӗнче авари сиксе тухнӑ. Рено Логан рулӗ умӗнче водитель ӗмӗрлӗхех куҫне хупнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру ӗҫченӗсем аварие лекнӗ пассажирсене машинӑран ҫӑлнӑ. Сусӑрланнӑ 68 ҫулхи хӗрарӑмпа 33 ҫулхи арҫынна пульницӑна илсе ҫитернӗ. Руль умне ларас умӗн кашни водителӗн хӑй ҫине пысӑк яваплӑх тиенни ҫинчен манса каймалла мар. Вӗсен аллинче юнашар ларса пыраканӑн, ҫуран ҫӳрекенӗн, ытти машина руль умӗнче лараканӑн шӑпи пулнине асра тытмалла. Терроризмпа кӗрешмешкӗн операцисем йӗркелекен оперативлӑ штаб Чӑваш Республикинче ирттерекен ҫар вӗрентӗвӗ малалла тӑсӑлни ҫинчен пӗлтерет. Пысӑк масштаблӑ вӗрентӗвӗн юлашки тапхӑрӗ сентябрӗн 18-мӗш 19-мӗшӗсенче Красноармейски районӗн территорийӗнче пулать. Унта пакунлӑ ҫынсемсӗр пуҫне ҫар техникипе авиаци те явӑҫтараҫҫӗ. Оперативлӑ штаб вӗрентӳ операцийӗсем иртекен тӑрӑхра пурӑнакансене хӑйсене лӑпкӑ тытмашкӑн, харпӑр хӑй хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмашкӑн тата ятарлӑ службӑсене хӑйсен ӗҫне тума ан чӑрмантарӑр тесе ыйтать. Игорь Поручиков, Алексей Андреев, Республика. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев, Министрсен Кабинечӗ тата Россотрудничество агентствин ертӳҫи Константин Косачев Чечен Республикинче вилнӗ полицейскисен тӑванӗсемпе, ҫывӑх ҫыннисемпе пӗрле хурланни ҫинчен пӗлтереҫҫӗ. Чӑтма ҫук йывӑр хурлӑха Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем те пӗрле пайлаҫҫӗ. Тавӑрма ҫук пысӑк ҫухатӑва чӑтса ирттерме вӑй-хал ҫитерме сунаҫҫӗ. Аса илтеретӗп, ӗнер ҫӗрле хӑй вилсе взрыв тума шутланӑ пӗр террорист автомашинӑпа Чечняри Серноводскри шалти ӗҫсен пайӗн территорине кӗме тытӑннӑ. Постра тӑракан полицейски палламан транспорта тӳрех чарнӑ. Кун хыҫҫӑн вилӗмҫӗ автомашинӑна сирпӗтсе янӑ. Взрыва пула виҫӗ полицейски вилнӗ, тӑваттӑн аманнӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнисем хушшинче пирӗн ентешсем, 28-ти Леонид Пучковпа 23-ри Александр Егоров аслӑ сержантсем пулнӑ. Леонид Пучков Шупашкар районӗнчи шалти ӗҫсен пайӗнче водительте тӑрӑшнӑ. Унӑн 25-ри мӑшӑрӗ ҫулталӑкри хӗрӗпе тӑлӑха тӑрса юлнӑ. Александр Егоров Шупашкарта ӗҫленӗ. Патрульпа пост службин кинологӗ пулнӑ. Ҫӗмӗрлере пӳтсӗрсен ушкӑнне тытса чарнӑ. Виҫӗ арҫынпа тӑватӑ хӗрарӑм сиенлӗ спирт сутнӑ. Хӑйсен хура бизнесне хулара кӑна мар, пӗтӗм районӗпех сарма ӗлкӗрнӗ вӗсем. Хальхи вӑхӑтра экспертсем туртса илнӗ наркӑмӑшлӑ эрехе тӗпчеҫҫӗ. Наркӑмӑш эрехе вӗсем Ҫӗмӗрле хулипе районӗнче 2011-мӗш ҫулта сутма пуҫланӑ. Усал шӗвекрен шар курнисене паянлӑха тупса палӑртман-ха. Анчах сӗмсӗрсен суту-илӳ ӗҫне хӑй вӑхӑтӗнче чарман пулсан малашне мӗн патне килсе тухма пултарасси халех паллӑ. Сутуҫсем хӑйсен эрехӗ наркӑмӑшлӑ пулнине пӗлнӗ пулсан та бизнеса чарас темен. Унран сахал мар укҫа тухнӑ-ха та вӗсене. Халӑха вӗлерекен эрехе сутакансене тытса чарас тесе йӗрке хуралҫисем ир-ирех ятарлӑ операци ирттернӗ. Саккунсене хисеплемен ҫынсен килӗсенче тата килечӗсене кӗрсе ухтару йӗркеленӗ. Раҫҫейри Следстви комитечӗн Чӑваш Енри следстви управленийӗн аслӑ пулӑшуҫи Олег Дмитриев пӗлтернӗ тӑрӑх, операцине ирттернӗ чух айӑплисенчен 900 литр ытла сиенлӗрех туртса илнӗ. Хальхи вӑхӑтра усал шӗвеке хими экспертизи тӑваҫҫӗ. Ҫав тӗрӗслев ӗҫӗсем вӗҫленнӗ хыҫҫӑн пӳтсӗр бизнесменсене еплерех йӗркепе айӑпласси паллӑ пулать. Енчен те экспертиза хыҫҫӑн эрех наркӑмӑшлӑ пулни ҫирӗпленсен ҫичӗ бизнесменӑн ултӑ ҫул таранах тӗрмере кирпӗч шутласа ларма тивӗ. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Шупашкарта ҫак уйӑх вӗҫӗнче е октябрӗн пӗрремӗш кунӗсенче пуҫланмалла. Кун пирки хула администрацийӗнчен пӗлтерчӗҫ. Хулан сити-менеджерӗ каланӑ тӑрӑх, Шупашкар хутса ӑшӑтмалли тапхӑра 95 процента яхӑн хатӗр. Ҫуртсене ҫанталӑк сивӗтме пуҫласан ӑшӑ ҫитӗ. Ун валли пилӗк талӑкри вӑтам сывлӑш температури 8 градус ӑшӑран иртмелле мар. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ӑшӑ чи малтан сыватмӑшсене, шкулсемпе ача пахчисене ҫитӗ. Харпӑр хӑй ӑшӑтмалли тытӑмсемпе усӑ куракансен вара хула администрацийӗн йышӑнӑвне кӗтмелле мар. Хваттерӗсене вӗсем паянах ӑшӑтма пултараҫҫӗ. Сӑмах май, паян Чӑваш Енре 3000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫурт. 1792-шне централизациленӗ меслетпе ӑшӑ параҫҫӗ. Вӗсенчен 95 проценчӗ хӗле кӗтсе илме хатӗр. Строительство министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫурт тӑррисене тата ӑшӑ паракан пӑрӑхсене паян-ыран юсаса пӗтермелле. 26 муниципалитетран 14-шӗнче ку ӗҫсене вӗҫленӗ. Кӑҫал шкул пӗтернӗ сакӑр пине яхӑн ҫамрӑкран нумайӑшӗ аслӑ пӗлӳ илмешкӗн республикӑри виҫӗ вӗренӳ заведенине суйласа илнӗ. Чӑваш патшалӑх педагогикӑпа Чӑваш патшалӑх университечӗсене тата ял хуҫалӑх академине. Чӑваш патшалӑх университечӗн пресс-службин кӑтартӑвӗ тӑрӑх кӑҫал 3483 абитуриента студент шутне кӗртнӗ. Вӗсенчен 1513-шӗ тӳлевсӗр тата ытти 1970-шӗ тӳлевлӗ майпа вӗренеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче вара 1317 абитуриент пӗрремӗш курс студенчӗ пулса тӑнӑ. Ҫав шутра 995-шӗ тӳлевсӗр, 332-шӗ укҫан тӳлесе пӗлӳ пухаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх ял хуҫалӑх академийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, пӗрремӗш курса 655 абитуриента вӗренме йышӑннӑ. Вӗсенчен 471 студент тӳлевсӗр, тепӗр 184-шӗ тӳлевлӗ майпа вӗренеҫҫӗ. Ытти вӗрентӳ учрежденисен тата абитуриентсен статистики пирки ятарлӑ вӗрентӳ мониторингне ирттернӗ хыҫҫӑн тӗплӗнрех пӗлме май килӗ. Вӑл декабрь уйӑхӗнче паллӑ пулӗ. Пӗлтӗр 11 класс 8706 пӗтернӗ. Вӗсенчен 73 проценчӗ Чӑваш Енре ӑс пухма юлнӑ. Шкултан вӗренсе тухакансен кашниех чуна ҫывӑх ӗҫ тупнӑ. Пӗрисем ӗҫе вырнаҫнӑ, теприсем ҫар ретне тӑма кӑмӑл тунӑ. Чылайӑшӗ вара малалла пӗлӳ илме шутланӑ. Чӑваш Республикин вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, кӑҫал аслӑ вӗренӳ заведенине пӗтӗмпе 4256 ҫын вӗренме кӗнӗ. Вӗренсе тухакансенчен 1348-шӗ хамӑр республикӑри техникумсемпе колледжсене суйласа илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Андреев. Шупашкарта Романовсен йӑхӗнчи пӗрремӗш патшалӑх кукамӑшне Мария Шестовӑна пытарнӑ вырӑна малла тӗпчеҫҫӗ. Паян кӑнтӑрла иртсен Мария Шестовӑн тупӑкне хупланӑ саркофаг таран чавса ҫитнӗ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑхӗсен археологӗ Наталья Березина пӗлтернӗ тӑрӑх, тупӑка цемент шӗвекӗпе 1913 ҫулта витнӗ пулнӑ. Ку вӑл шӑп та лӑп ҫав вӑхӑтра патшан кукамӑшне тепӗр хут пытарнипе пӗр килет. Ӗҫ-пуҫ еплерех вӗҫленнине эпир ҫывӑх вӑхӑтрах пӗлтерӗпӗр. Кӗҫех Раҫҫейре чи лайӑх библиотекаре палӑртӗҫ. Кӑҫалхи конкурса 207 ҫын тухнӑ. Чӑваш Енрен харӑсах виҫҫӗн хутшӑннӑ. Финала вара Шупашкарти ача-пӑча библиотекин ӗҫченӗ Наталья Мисина ҫитнӗ. Ҫӗнтерӳҫе октябрӗн пӗрремӗшӗнче интернет-сасӑлав тӑрӑх палӑртӗҫ. Сентябрӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа октябрӗн пӗрремӗшӗччен Раҫҫейри чи лайӑх библиотекаре палӑртмалли конкурс пырать. Чӑваш Ен чысне Наталья Мисина хӳтӗлет. Ӑна пулӑшас тӗллевпе Раҫҫей библиотекисен ассоциацин сайтне кӗмелле, конкурссен пайӗнче сасӑламалла. Ӗҫтешӗсем те вӑл ҫӗнтерессе шанаҫҫӗ. Наталья Николаевна пирӗн ача-пӑча библиотекин тытӑмӗнче 20 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӑл хӑйӗн ӗҫне питӗ юратса, тимлӗн пурнӑҫлать. Ҫавӑнпа та ӑна вулакансем кӑна мар, пӗрлешлекенсем те, учительсем те, ашшӗ-амӑшӗсем те юратса кӑмӑллаҫҫӗ. Пӗрмӗш октябрьччен пирӗн Наталья Николаевнӑшӑн сасӑлама ыйтатпӑр, ӑна ӑнӑҫу, сывлӑх сунатпӑр. Наталья пӗчӗкренех ҫитӗнсен ача-пӑчапа ӗҫлеме ӗмӗтленнӗ. Вӗсемпе яланах тавракурӑма аталантарас, ҫӗнӗ пуҫарусене пурнӑҫлас туртӑм пысӑк тет вӑл. Ҫамрӑк пике Шупашкар, Атӑлҫи ахах пӗрчи, вулакан троллейбус, Чӑваш Енӗн ылтӑн ячӗсем проектсене пурнӑҫлать. Наталья хула пурнӑҫне те хастар хутшӑнать. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашмастӑп, тӗплӗ калаҫу кӑларӑмра тӗл пулӑпӑр.